Ари аԥсуа жәлар мацарагьы ракәымкәа, Аԥсны жәлар зегьы ирмилаҭтә ныҳәоуп ҳәа хаҭала нас абра аус зуа зегьы ҳаԥхьаӡоит. Аԥсны аиҳабыра инадыркны аиҵбыра рҟынӡа агәра ганы соуп зегьы-зегьы ус ишырыԥхьаӡо. Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара зегьы ауаа реиныршәареи, реидкылареи, рҵаралашареи аус иазықәԥоз иакәын. Дырмит Гәлиа нас араҵәҟьа итәоу иззымдыруа аӡәгьы шәааӡам, ақыҭақәа рҿы џьара еимакык роургьы, уааишь ҳәа иаҳәон Дырмит Гәлиа днаганы ауаа реиныршәара азыҳәан даннаргоз ыҟан. Убри азын араҟа еснагь иҟаҳҵо ахәыҷы, еснагь убри иара иԥхара, иара идоуҳара аныԥшуеит. Ари иахьа имшира аҽныҵәҟьа, нас абас ҳаиқәшәароуп. Убри азын ижәдыруазарц сҭахуп, абри Дырмит Гәлиа 150 шықәсатәи ииубилеи амҩаԥгара, ҳәарада, наҟ инаханы, нас ара акомиссиа иалароуп еиҳараҩык итәоу, иӡбоуп уи ишаҭаху еиԥш инарҭбааны, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥгахоит. Уаҟа нас ажәахәқәагьы даҽакала иҟалоит, уаҟа иара амҩаԥгара аҟазшьагьы даҽакала иҟалоит, амҽхакгьы даҽакуп. Ара иахьа нас абри ҳаԥсҭазаара зегьы-зегьы даҽа мҩакы иқәызҵаз, убри зегь ҳәаа ақәызҵаз, ҳаԥсуа милаҭтә культура ҳәаа ақәызҵаз ауаҩы, уахьынаԥшлакгьы махәҭала зехьынџьара ихацзыркыз ауаҩы иҭабуп ҳәа игәалашәара аҿаԥхьа иаҳҳәарц азыҳәа абри иҩны аԥхьа ҳаизеит. Сара стәыла ԥшӡа Аԥсны, унықәыԥшыр ашьхантә уааԥшны, абра амра шьарда илашоуп, ажәҩангьы мыцхәы ицқьоуп, иаҵәоуп. Амра бзиа зҭаху уаҵә уакәзар, уааи абрахь, ашәыр бзиа зҭаху уаҵә уакәзар, уааи абрахь, амшын уҭахызар, уаццакы абрахь. Аԥсны какаҷ, Аԥсны бзиахә, сара стәыла. Аҳәса шәҟәы уеиҵамхан, гәышьамхыла укамхан, гәарбжьалак убжьамхан, узҭаху рзы утәахымхан, жәа ҳала ирчала, жәа ркәыжгала уцәажәала, ажәа ҿыцқәа хкы-хкыла исызраҳәала аԥсышәала. Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, знык бызбар, арҭ бызгоит, ҳаром бымҳәа, сыцом бымҩа, сара бызгоит, бара бмымҳәа. Ауаа рбызшәа ашәҭыц иазнауазеи, ахаԥыцқәа рыбжьакны, сара исеиԥшу илоуҳәозеи, уаҩы мацаргьы дыҩнакны. Дырмит ду, угәыхәтәы наӡеит, ҳажәлар уахьынӡа учаԥеит, иҭабуп ҳәа уҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳара, уаҳашьҭраны икын ҳаԥсынра. Аҩны ари ҳара ҳала иалагаӡом, ҳара ҳала инҵәаӡом, ҳара ҳҿаԥхьагьы иҟаз ауаа ихацзыркыз, иаазыртыз, Гиви Камыгә-иԥа Агрба инаиркны, нас Еҭери Коӷониа-иԥҳа, ара ирацәаҩны ус руан, Гәлиа Кьычба, абзиара лықәзаат, ара дтәоуп, еснагь гәыблыла, абри гәык-ԥсыкала абарҭ ауаа зегьы нас рыԥсы адҵаны, гәык-ԥсыкала аус зуа ауаа ракәын, еснагь нас иахьагьы иҟоу аусзуҩцәа ирацәаҩуп аԥышәа ду змоу. Ашәҟәыҩҩцәеи ҳареи нас аҵарауааи ара иаднаԥхьалоит, еснагь нас ҳажәа еимадоуп. Сынтәа аурысцәа ус рҳәоит, лёд тронулся ҳәа. Акыр шықәса ҵгәышьон нас абри аиҭарҿыцра, аремонт, аремонт, аремонт ҳәа егьыԥхашьаран, абас џьара иубилеик ҳамазар, иаразнак ҳалаган ҳазлалагоз аремонт ала акәын, аха иахьагьы убри атәы сҳәар сҭахуп, избан акәзар, ари актәи аихагылаҿ шәахьааиз ижәбоит, иҟаҵоу рацәоуп, актәи аихагылаҿы абра, ара азал, афбатәи азалгьы аиҭарҿыцуп, аверанда рҿыцуп, егьуп, актәи аҿы иҟаҵоу рацәоуп, аха сынтәа абыржәы нас ахарџь анҵәахьӡуп, нас асметагьы ҟаҵаны, аусурақәа ирылагараны иҟоуп аҩбатәи аихагылаҿы, избан акәзар, ҳаекспозициатә залқәа даара рҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Ҳаамҭазы амузеиқәа даара даҽакала иҟоуп, азнеишьагь ҽакала иҟоуп, ауаагь даҽакала иадрыԥхьалоит. Дырмит Гәлиа диижьҭеи 140 шықәса аҵра иазку ахәылԥаз иалахәуп апатриарх ихылҵшьҭра ара иҟоуп уажәы. Имаҭацәа рыхшара, имаҭа-шьмаҭацәагьы ҳамоуп араҟа. Дырмит Гәлиа дҳамоуп араҟа, Дима. Иԥҳа заҵә Татиана Дырмит иԥҳа лмаҭа Владимир иԥа уигьы Дырмит ихьӡуп. Убри Дырмит Гәлиа хәыҷы иҳамоу ажәеинраала даҳзаԥхьар иҭахуп. Иҟалаз аԥсадгьыл, иҟалазеи, закәызеи, зыԥшаазеи, рҿыци, абас Изҟаиҵа сгәырҩома, иҟоу џьабоума, сылашара сыԥсадгьыл, абас лакә дзеиқәузеи, лахьҵара дыԥхашьома, даҽакы игәнигома, сылашара сыԥсадгьыл, абас лакә дзеиқәузеи. Здравствуйте! Спасибо, что вы сегодня собрались, чтобы отметить знаменательную для Абхазии дату. День рождения народного поэта Абхазии, моего деда Дмитрия Гулия. 150 лет назад родился человек, который дал письменность абхазам и создал предпосылки для объединения народа и его свободы и строительства абхазского государства. Дмитрий Гулия всегда мечтал о свободной Абхазии, и мечта его сбылась. Сегодня Абхазия независимое суверенное государство. И нам обязательно нужно сохранить эту свободу и независимость Абхазии, о которой мечтал Дмитрий Гулия, её культуру, историческую память. Это будет самым лучшим памятником Дмитрию Гулия. Добрый день. Я рад вас всех приветствовать сегодня, в день 150-летия Дмитрия Ильича Гулия. Сотрудники музея попросили меня сказать несколько слов сегодня. И, размышляя на эту тему, я вспомнил, когда я спросил отца своего, я говорю: «Папа, вот расскажи, какой был Дмитрий Иосифович, какие-то его особенности характера, работы». Он мне на это ответил: «Внимательно читай его произведения. Там всё сказано». И вот, задаваясь вопросом, кто он, я читаю его стихотворение, которое вы тоже, конечно, знаете. «Я абхазец, сын родных ущелий, сын земли, где пращуры лежат. Всякий, кто идёт к добру, как к цели, близок мне, как будто кровный брат». Если говорить о том, какими принципами он руководствовался в жизни, я вот отношу вас к стихотворению «Юным друзьям», где говорится: «Ты жизнь свою на годы не дели, и долгий путь делами измеряя, за счастье вечное своей родной земли отдай всю жизнь, вот цель твоя прямая». Сейчас уже по истечению многих лет, уже 30 лет после событий у нас, я понимаю, чем мы руководствовались, когда у нас была Великая Отечественная война. Наша Отечественная война в 90-е годы. И думаю, почему мы победили. Помните его стихотворение «Олень», окружённый охотниками? Он предпочитает броситься в пропасть, нежели сдаться врагу. И завершается это стихотворение так, что лучше погибнуть свободным, чем жить, оставаясь рабом. Наверное, поэтому мы победили, потому что мы исходили именно из этого принципа. А 2008 год. Признание независимости Абхазии. Жив мой очаг, огонь в нём не погас. Жив мой очаг, его в тот горький час разрушил враг, но друг для жизни спас. Гори, очаг, для нас. Сегодня и до Москвы доносятся какие-то разговоры, слухи о том, что и как происходит в нашей внутриполитической жизни. В 1910 году Дмитрий Иосифович написал стихотворение «Хаджан Большой», который грабил своих соотечественников, разъединял своих соотечественников, разъединял крестьян, ссорил между собой. Прочтите это произведение. Но это уже другая история. Я хочу ещё раз всех нас поздравить с юбилеем Дмитрия Иосифовича и поблагодарить сотрудников музея за то, что они берегут, чтут наш очаг. С юбилеем! Дырмит Исыф-иԥа Гәлиа иԥсҭазаара зегьы иҭагӡаны дызтәыз ижәлар рыхдырра, аизырҳара, ҳара ҳбызшәа, ҳажәа игылараны иҟоуп абиԥарақәа рызнагаразы. Абра аҿар ажәеинраала анырҳәоз иахцәажәон, ражәа иалан ҳара ҳахдырра шьҭызхуа аус. Аџьабаа азызбаз ихьӡ ԥышәара ақәӡам. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада инапы аҵаиҩит аусқәа ҳазҭалоз ашықәс, 2014 ашықәс, Дырмит Исыф-иԥа Гәлиа ихьӡ ахҵоуп. Ари баша хьыӡны иаанхаӡом, ишыжәдыруа еиԥш, иара инапы зҵаҩыз аусқәа инамаданы еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи акомиссиа иҭагӡаны иакуп еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара, иҟаҳҵо, иааҟаҳҵо, абри зегьы ихьӡ аизырҳара, уаҵәтәи абиԥарақәа рзааҭара. Иаҳҳәарц алшома, сара сганахьала, хымԥада, Дырмит Исыф-иԥа Гәлиа инаиркны ҳаԥсуа культура ашьаҭа анаркит ҳәа узыҳәаӡом. Ҳара ҳмилаҭ ркультура рдоуҳа зқьышықәсала иаагоуп, аха абри хәыц-хәыцла еизганы, иахьатәи аҭышәынтәалара, абызшәаҟноума, ажәларҟноума иазаанижьыз, убри аганахьала иҵегьы ҳазааԥсараны иҟаҳҵаша аусқәа рацәоуп. Даҽазныкгьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Дырмит Гәлиа ихьӡ уаназхәыцуа, ухаҿы ианаауго, ҳәарада, ари дышәҟәыҩҩын, дуаажәларратә усуҩын, ҵарауаҩын, дахьурхалакгьы зегьы зехьынџьара узхыршьҭазҵаз иоуп. Милаҭ газеҭ «Аԥхьатәи Аԥсны» аума, аԥсуа театр аума, ус еиқәуԥхьаӡо уалагар ирацәоуп. Аха Дырмит Гәлиа абарҭқәа зегьы анаҳҳәо, иара дызлиааз аамҭеи, иԥсҭазаараҿ аҵара лашара иҽаназикуаз ашықәсқәеи, уи анаҩстәи иусура ашықәсқәеи, иԥсҭазаара зегьы ааидкыланы уанахәаԥшуа, ҳәарада, уи исахьаркыратә литература иаҵанакуа арҿиамҭақәа рымацараҿы иҟаӡам, рҳәаа акыр иҭбаауп, акырӡа иҭбаауп. Мҩашьарада Дырмит ҳажәлар рзыҳәан доуҳатә ԥызаны дшьақәгылеит, ус дыҟан, ус дагьаанхоит. Избанзар, иҟалап, ҟалап акәым, иҵабыргыҵәҟьаны ҳажәлар рҵеицәа рахьтә ажәытәгьы аахыс, ажәытәӡа аахысгьы Дырмит илиршаз, зылшаз даҽа ԥсуак дыҟамзар ҟалап. Аха иара дызҿыз, аԥсҭазаараҿы инаигӡоз, дыззааԥсоз зегьы, алитература, адоуҳа, анаука, атеатр, апублицистика, ажурналистика, дахьурхалакгьы аҭоурых, абри зегьы-зегьы иахьа еиҳагьы актуалралан иҟалеит, еиҳа ҵакы аман иҟалеит. Избан акәзар, ҳара ҳажәлар ҳазшаз ираҭәеишьеит аԥсуа ҳәынҭқарра наӡа иахьа иҳамоу, ҳәарада, шәышықәса инеиҳаны ԥхьаҟа дыԥшны ибон, иныруан абри зегьы Дырмит Гәлиа. Я имею честь вам представить свою старшую подругу, которой 96 лет, и которая видела в 58-м году Дмитрия Гулия. И сейчас вам об этом немножко расскажет. Встреча состоялась такая. Я была в этот момент вот в той точке почти, там, где стоит его памятник. На противоположной стороне, около школы, перпендикулярно мне дорогу переходит другой человек. Вы знаете, вот какое было впечатление, я вообще человек впечатления. И всё это настолько, вот как будто вот мы сейчас, я не рассказываю о том, что это было, бог знает сколько лет назад, а как будто это вот только произошло сейчас. Значит, невысокий. По отношению ко мне он стоял в профиль, шёл, вернее, в профиль. Вот это то, что вот я вижу сейчас вот здесь вот на этом портрете. Профиль. Да, в профиль, профильный. Очень интеллигентный, очень своеобразно как-то, очень просто одет. Но всё на нём было не шикарным, но не было показным, а было очень от человека, который, он был таким человеком, который уважал себя, уважал то, что он собой представляет. Но самое главное, что меня удивило, это его голова. Вы знаете, характерная, очень характерное, типично вот кавказское лицо, горбоносое. Но самое главное, великолепные, абсолютно седые волосы. Там не было ни капелечки даже чёрной волосинки. Мы очень близко были, понимаете, да? Вот так. И нельзя сказать, что это был человек с, ну, кудрявыми, что ли, с такой головой. Там была одна волна, но это была волна. Я хочу признаться честно, что я Дмитрию Иосифовичу завидую в одном отношении. Вот представьте себе, да, ну, те, кто пишут, знают, что, особенно те, кто пишет стихи, что письменный текст тоже бывает очень красивым, выразительным. И когда ты, предположим, там вспоминаешь какие-то стихи, ты часто вспоминаешь их, как написано. Да, как написано, да. И вот когда я думаю, что ему страшно повезло, это просто уникальная ситуация. Он первый начал писать стихи на абхазском языке в письменном варианте. То есть до этого были сказания, песни и так далее. А тут у него просто вот такая возможность, он пишет, и это в первый раз. Вы представляете, какое это утончённое наслаждение. Вот в этом я ему завидую до сих пор. аԥхьагылара, жәларык рыԥхьагылара. Уажәраанӡа Надиа илҳәон, аԥхьатәи ацәаҳәа, асахьажәа, аҩраҿы абри алаԥш имкыкәа дахьынӡааӡаз иџьоушьап, аиаша азыҳәан. Насгьы иҵабыргуп, абаҩхатәра змоу ауаҩы ахырхарҭақәа зегьы рҿы дҟазоуп, абаҩхатәра имоуп ҳәа рҳәоит нас, урысшәалагьы, ԥсышәалагьы. Аха абри зегь реицышьҭыхра, асахьажәа, аҭҵаарадырраҿы, аҭҵаарадырра ҳәа ҳазҿугьы уи заҟа хырхарҭа амоузеи? Аҭоурых аума, афольклорҭҵаара аума, алитература, ажәакала, заҟа рхы еилоу, жәдыруеит, адраматургиа зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы-зегьы рҿы аԥхьатәи адаҟьақәа ааиртит. Аԥхьатәи адаҟьақәа ааиртит. Ҳара нас уи нахыс аихаҳара акәын иаҭахыз, аҭҵаара акәын иаҭахыз. Уигьы анцәа иџьшьаны иҟалеит. Ивагылаз ауаа, Самсон Ҷанба иоума, Иуа Коӷониа иоума, зегь рыхьӡқәа сҳәоит ҳәа салагом. Афольклор атәы ҳҳәозар, са сахьахәаԥшуа, абри заатәи ипоезиаҿ иубоит иаҳа Дырмит Гәлиа. Заатәи ипоезиаҿ иубоит абри афольклор, аҭҵаарадырратә бызшәала иуҳәозар, афольклор анырҵоит, ианырҵа. Афольклортә ҳәамҭа, афольклортә ашәа ианырҵоит. Дырмит Гәлиа афольклор иҩуан, иҩуан. Убри, са сгәанала, уи унарбоит иара ихаҭа, иаҳҳәап, итекстқәа рҿы ианиҵоз атекстқәа рҿы ишаҵаиҩуаз. Мыса Барганџьиа иҳәамҭоуп, Дырмит Гәлиа иҩымҭоуп. Уи баша иҟаӡамызт. Абри афольклори, афольклортә сахьажәи, афольклортә пластики, алитературатә, профессионалтә сахьажәи реиԥшра. Акульт бзиаӡам, акульт, хымԥада, культ личности ҳәа иаҳдыруа. Аха са сахьахәаԥшуа, Дырмит Гәлиа икульт ҳҭахуп ҳара иахьа. Икульт ҟалар ҳҭахуп, иҟалар ахәҭоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иҟалап, сиашамзар, аха убри агәаанагара сымоуп. Избан акәзар, мышкы иара имшираз дааҳгәалашәаны, нас даҳхашҭыр, уи ҳхоуп иаҳхашҭуа. Убри аҟынтәи мҩакы иқәлатәуп, еихаҳашьак, еиҵаҳашьак, сеидрума, уи иамоуп амҩақәа. Дырмит Гәлиа абри аԥхьагыла, акультуратә фырхаҵа иаҳзаазыртыз абри адунеи, аԥсшәа ҳзаазыртыз, ҳара даҽа дунеик ҳҭахӡам, ҳара даҽа дунеик ҳанаалаӡом. Ҳара ҳдунеи аԥса хазҵаз ауаҩ иоуп. Убри ианакәзаалакгьы ҳгәы ҳхаҿы иҟаны Анцәа иҟаиҵа. Зураб ишиҳәаз еиԥш, абызшәа убысҟан ишиҳәоз иахьа иаҳагьы актуалны иҟалеит. Иара абри аԥхьа иҟалаша ибошәа. Аха аԥсуа иԥсабара убриаҟара ибзианы идыруан, аԥсуа иҽимԥсахӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. 150 шықәса раԥхьа дшыҟаз, иҽиԥсахит уи хыхьла, хымԥада, аха абызшәа иамаз апроблема иахьа ишамоу иаанхоит. Убри зегь раҳа ихадараны, ажәеинраала зикма, астатиақәа зикма, абызшәа зегьы ирызкуп, уи зегь аҵанакуеит, иҳәеит. Убри иара аҩра дзалагазгьы, иара абри ҳара ҳажәлар рлахьынҵаҿы кырӡа аҵанакуеит. Иара иҟаиҵаз мацара маҷӡам ҳара ҳбызшәа ҳарҿиарц азы, ҳара убри ҳалацәажәарц азы. Абар хымш, ԥшьымш еиҳаны иҵуеит, абри соуп сара сазхәыцуеижьҭеи, абри ажәеинраала. Иара ашкол аҿы ҳара иарбан классу сгәалашәом ианҳарҭо, заа иҳарҭацәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Убри ажәеинраалаҿы иара иҳәеит зегьы-зегьы, ҳара ҳазусҭцәаз, ҳара ҳаԥхьаҟа, абри акод еиԥш иҟоуп иара, ҳаԥхьаҟагьы ҳхы шныҟәаҳгаша, ҳбызшәала ҳашхәыцша, ҳашцәажәаша, зегьы рхыҵхырҭаҿы игылаз иара иоуп. Абри иара ихәыҷрагьы оумашәа иҟамлаӡеит. Уахь ицара, абри Аԥсны изыхҭысыз зегьы ихҭысны, абра иаара абри аԥсуаа рлахьынҵа даанагеит ҳәа сгәы иаанагоит. Дамырӡӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, амиссиа дуӡӡа идын иара, иара ихаҭа иахьа ашьыжьгьы иҟан Аԥсуа радиоҿы иаиҭо аинтервиу, ихәыҷра зегьы, ишаауаз Баҭым ишнеиз, арахь ишзымааиуаз, аҳәааҿы ишгылаз, уа, аиеи, ишынармышьҭыз, аамза еиҳаны уа ишыҟаз. Уи акәым, убри аҩыза амомент ыҟан, дара Баҭымаа иҟаз зегьы аҩн хәыҷы рзыҟарҵеит иахьаанкылаша. Нас дара рҿы иааит ажә, ахш змыҵуаз, изтәу уаҩы изымдыруа. Убри ажә аауан, аха иаб даара хьаас имазаарын абри изтәу дызусҭаз, хьаас иумкын, уара уахь иаауазар ахш амыхла ҳәа. Абри асимвол, иара ишьаҿаҵәҟьаӡа, иара нас иан дыҟаӡамызт, ианду лакәын, иаҳәшьа дыҟан, иашьа дыҟан, абри зегьы ихҭысны дахьааз, дзаазгьы ҳара ҳзы акәын, ҳара убри еилаҳкаауазар акәын. Ауп ҳәа сгәы иаанагоит, Анцәа арахь даҳзааигеит. Аха Аԥсны иахҭнагаз еиԥш ихҭигеит иаргьы. Абри зегьы еидҳәалоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара дызлалагаз раԥхьа абри ҳара иҳарӡын азин ҳамаӡам. Анцәа иҿаԥхьагьы, ҳауаажәлар рҿаԥхьа, игылоу рҿаԥхьагьы. Иахьа угәы еихьнашьуеит ашьҭыбжьқәа, ҳара ҳашьҭыбжьқәа ҳзымҳәо ҳаналагалак. Ҳаигәырӷьоит ахәыҷқәа ирҳәоит ҳәа, аха шәӡырҩи ибзиаӡаны ирызҳәаӡом ашьҭыбжьқәа. Ҳаппарат, ара Анцәа иҳаиҭаз аусура иаҟәыҵуеит хәыҷы-хәыҷла. Ииасуеит, ари даара гәыхьуп, аиашазы. Дасу зегьы иҳалшо ҟаҳҵоит, аха даара ҭакԥхықәрала. Иара зегьы Анцәа илеиҵаны, нас ус дыҟамзар акәхарын, аха иара иҭакԥхықәра убри иаҳа иныруан, аԥхьа игылан. Атеатргьы далагар акәын, дҟазаӡамызт уи аганахьала. Аиеи, ус уҳәозар, адрамагьы, аума, иара дхәыҷны, ауаҩаса хәыҷы, абриаҟара иара Аԥсны еиԥш, Аԥсны шыхәыҷу еиԥш, Анцәа иҳәааит, иахьа уажәраанӡа ҳахьааизгьы уамашәа иубартә иҟоуп, аха ҳаауеит ҳара зегьы акоуп. Убри аӷәӷәара, Дырмит Гәлиа иӷәӷәара игәамчи ҳаманы, Анцәа иҟаиҵааит ҳбызшәа ҳацәмыӡуа. Убыс Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа идагьы ҳара хымԥада ҳхы ҳахәароуп, ҳцәажәароуп, ҳаицәажәароуп, ҳаизыӡырҩыроуп, аҩны ҳцәажәозароуп, зегьы ҳхәыҷқәа неинаркны, убри раԥхьа игылоуп, егьыс адунеи ажәларқәа бызшәа дуқәа ыҟоуп, ирзеиқәмырхаӡеит абызшәа дуӡӡақәа. Иабаҟоу, ишыжәдыруа еиԥш, ауаагьы аҵагылан, ԥаралагьы еиқәшәан, амчгьы рыман, аныррагь рыман, аха абызшәа рзаанымхаӡеит, алатын бызшәа убас иҟоуп, ацивилизациа дуқәа рбызшәа. Ҳара ҳаауазар, иахьа уажәраанӡа еиҳау амиссиа ҳнапы иануп, лахьынҵас иҳамоуп, убри аҟынтә убри ҳазхәыцуазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иқәыҭқәыҭуа аԥсабара цәажәоит, игәаҭеиуеит, игәырҩоит иара. Иаҳа-иаҳа сара сгәаҵа хьшәашәоит, ахаҵа сыԥшуп, сыԥшуп бара. Бааиуазар ашәҭқәа хала ибарбап, сылаӷырӡқәа ирымоу ихҵаны. Абгага са сгәыхәыжәра саҳәап, нас исыжьып урҭгьы неицаны. Сара сыԥшуп ашәҭқәа ччо иахьгылоу, урҭ анрывсуа бзиа ибаны. Игәырӷьа-гәырӷьо амза хыхь ианхалоз, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа. Бааиуазар ашәҭқәа рхала ибарбап, сылаӷырӡқәа ирымоу ихҵаны. Бабгага са сгәыхәшәа саҳәап, нас исыжьып урҭгьы неицаны. Сара сыԥшуп ашәҭқәа ччо иахьгылоу, урҭ анрывсуа бзиа ибаны. Игәырӷьа-гәырӷьо амза хыхь ианхалоз, ианаҳԥырҵуаз ҳаблақәа гәыӡуа. Ианаҳԥырҵуаз. сара уажәы Дырмит Гәлиа ҿыц даасыртыртә, егьиртә, егьи сыҟам, аха ҿыц уиԥхьароуп, иахьа ҿыц уаниԥхьалак, даҽакала иудукыло, иҳазгәамҭаз, ани ҳзышьцылахьоу ажәеинраалақәа рышәшьыра иҵахақәаз, рыгага иҵахақәаз зегьы ыҟоуп, егьиуп, арахь дара ссирны. Аха уи урҭқәа азгәасҭоит, ажәагь шәасыршьуам. Аха абра зны 84 шықәса рзыҳәан ианааз аурыс шәҟәыҩҩцәа асовет литература амшқәа анымҩаԥыргоз, дрыцын Александр Межиров, апоет ду, аиҭагаҩ. Иахьа адунеи аҿы убас иҟалеит, иара Урыстәылагьы, егьи, абри Межиров иоума, ҽаӡә иоума, Симонов, егьи абра ҳара пату рықәҳҵоит, аха дара рхаҭақәа, рышәҟәыҩҩцәагьы рацәак зегьы иргәалашәо, зегьы рхазкыло, рхаҵкы кадмыршәуа иҟаӡам, аамҭак ус иҟоуп. Абри ахәарҭарақәа, адоуҳатә хәарҭарақәа ркризис иҭагылоуп адунеи зегь, ара мацара акәӡам. Аха убри даныҟаз ус иҳәеит, хажәак роуп уара ииҳәаз. Дмитрий Гулиа демиург абхазской мысли, иҳәеит. Зегьы иҳәеит. Аԥсуа хшыҩзцара анцәахәы. Уи иара Дырмит иҭоурых зегь ҭҵааны, егьин уи даҿӡамызт, аха данааи, даныҩнаԥшы, ақыҭақәа инарылс-аарылсын, зны Ҷлоу иҟан, зны Лыхны иҟан, ианиба, абарҭ хажәак-ԥшьажәак рыла Дырмит ихаҭара акапан аныԥшуа, абас иҳәеит. Егьыс иагьиашаны, са сгәанала, Дырмит Гәлиа пассионартә цәырҵроуп, пассионартә хаҭароуп. Апассионартә гәаӷьреи апассионартә гәамчи змамыз ауаҩы Дырмит иигәаӷьыз изыгәаӷьӡомызт. Игәаӷьит, избанзар, иҟамыз, иҟан афольклор дуӡӡа, аепос дуӡӡа. Ара аепосоведцәа тәоуп. Аха аепос аҟынтәи алитература ахьеиасра рзыҳәан амилаҭтә литературақәа шәышықәсала, зқьышықәсала рҽазаарҵон, аетапқәа ирхысуан. Ари 20 шықәса рыла алитература ҟаҵаны иҳаиҭеит, иҩызцәа ааиваргыланы, егьырҭ алитературақәа, уи атеориаҿгьы иашьҭоуп, спрессованное время ҳәа. Зқьышықәсала егьырҭ зҿыз, иара 30, 30 шықәса иҭеигазар акәхеит иҩызцәеи иареи, егьыҟарҵеит. Изхысҳәааз уахь сшалазгалаӡом сара. Егьыс Симонов, Тихонов ассирқәа имоуп, уажә ирхашҭшәа ауп, «Беседы в стране души» ҳәа уи Николаи Тихонов Дырмит Гәлиа ихаҿсахьа шааирԥшыз аӡәгьы иааимырԥшӡац. Нас иара Николаи Гумилиовраа дрыцны, Серапионовы братиа егьи далан, егьин иара маршал поезии ҳәа ишьҭан Тихонов. Аха нас ани орденла игәы анырчаԥагьы хәыҷык ҽакала изаҟала иҟалеит акәымзар, иахьагьы Николаи Тихонови Николаи Гумилиови иареи ҳаиҟазада ҳәа иалацәажәоит аҟазацәа дуқәа. Убри аҩыза ассирқәа, «Гвозди вы делаете из этих людей» ҳәа шәымбо, ана инхеит. Аха убри Дырмит изкны абра даан ҩынтә-хынтә иҿцәажәан ииҩыз Лыхны аҽырҩра дишьҭын, уа данааи дидтәалан, уара аҽырҩра саан ҳәа Дырмит иеиҳәоз, нас абнахь џьара дцан, Дырмит иҷкәын иӡӷаб ицны, уцеи убра, уахьынхоз збар сҭахуп, иҳәан, нахьхьи. Абни алқәа ажь ахьрықәыз, абри иџьеишьеит Тихонов. Уи закәи иҳәан, уи изаҟарҵеи иҳәан, егьи уа џьашьахәқәак иҩуеит убырҭқәа зегь. Аха уи ҽа темоуп. Егьи абри ипоезиа, иара Дырмит ипоезиа, Хәаџьанду, егьи уи зегьы ауаа ирылаҵәеит, атәыла рбгеит, арккаратә аамҭаз. Аха нас арахь данааскьа, хәыҷык ахҭацәы аниоу Дырмит, аҩыра аныҟала, ани аныҟала, 50-тәи ашықәса ихи иареи анеизынха, ииҩыз ажәеинраалақәа ҽакала иҟоуп зынӡаск. Џьума Аҳәба иԥсаҭа бзиахааит, ауаҩы дбаӷьаӡа данудгыло, данувагыло ауп пату зеиԥсоу анудыруа, иахьа дҳагоуп, Џьумагьы дҳагоуп, ҽаӡәгьы дҳагоуп, Алиошагьы игәамбзиара хҟьаны аҩны дахьтәоу дҳагоуп, Мушьни игәамбзиара ихҟьаны дзымааиуа дыҟоуп, ҳарҭ ҳагхеит акәымзар, Џьума даалаган, аурыс литератураҿы, адунеитә литератураҿы иҟоуп частное литературоведение, жәеинраалак иазкны атрактат анырыҩуа. Бердяев, значит, «Умом Россию не понять» иазкны трактатк иҩит. Лермонтов итәы «Белеет парус одинокий» иазкны астатиа дуӡӡа Городецки иҩит, ус иаақәоуп. Ҳа ҳҿы уҩыза маҷуп убри частно жәеинраалак иазку. Абри сбаҳча ҳәа акы имоуп Дырмит Гәлиа. Уи рацәак уаҩы игәалашәаӡом, иара абри иагәылоуп. 20 шықәса азыҳәан иҩит. Дырмит абри иҩын Џьума Аҳәба истатиақәа реизга иагәылеиҵеит, хазы иҟоу астатиа. Абри, иҳәеит, Џьума ус иҩуеит, иԥсаҭа бзиаха, знык саԥхьан, сахәаԥшын, акы аҳәоит, аха еилкаара цәгьоуп. Нас сеиҭаԥхьа, ахынтәраан санаԥхьа, уара зынӡа ҽакала, ҽа подтекст аҵоуп ҳәа иҳәан, иҳәеит, убри инаркны анализ ҟаҵаны астатиа ду иҩит. Са уи сҽалазгалома, аха шәахәаԥш ишыҟаҵоу иара, баҳча захьӡу шаҟа иссирны еиҿыбаау. Сбаҳча ԥшӡа сгәазырҳага игәырӷьахон, иԥсҭаҵаган, иҟато иҩеиуан ииаҵәаӡа, ԥхасҭамамызт уи зынӡа, иҳәеит. Аҭыԥҳа ацәаӡара ихыҭарқәа, арԥар шьахәқәа, аԥелуанқәа, ахьырызны ҽаргацәа неиааирҭас ирыман абра. Ажә хаақәа рԥышә иқәкын, ацәгьа бзиа дара ирԥхықәын, аихара уҳәа анхара уҳәа аҩнрақәа ртәы акәын ирҳәоз иара убра. Абар иасит, иҳәеит, нас дшиасуа, абар иасит ҩадахьала, аԥша, анаатә, хаҿцәгьарала, иархуеит амахә рыхәҭагьы, иӷәых иагеит рыбӷьқәагьы. Ауаа шәаӡыӡо уа инҭыҵит, аԥштәы иахаз наҟ инахыҵит, ашәҭ абаҟаз зегь каԥсеит, ԥҳәызбеи ҷкәыни зегь цақәеит, лаԥшыцәгьак уа инахьысит, уи хьаала сара инасысит, сбаҳча баҳчам, аҽакхеит, ахи аҵыхәеи зегь ҭацәхеит, иацәыӡит уи алашара, ихәашьит абла ҭыԥхарра, гәырӷьа-ччара ирцымхәрас бжьык ааҭыҩуеит мыткәмаҵас, иҳәеит. Вот какой символ. Ашышкамс ҳәа акы имоуп. Уи иара ихаҿсахьа убоит уа, цқьа уахәаԥшыр. Атәыла бгоит, адунеи, амшын, ацәқәырԥа, аԥшатлакә ҵысит, иҳәеит. Ашышкамс хәыҷы, еидара ишаҵац иаҵоуп, уи хьаас имкӡакәа абнахь иҟоу. Схылԥа схысхын сеихырхәеит, ашышкамс. Ус ихиркәшоит. Акызаҵәык жәаха сеилазгаз сыздырам, абри соуп сара аурысшәахь сара исзеиҭагозар ҳәа салаган, аинтернет ҳәа ак ҳамоуп, санызмыцуа еиҭазгаз жәеинраалоуп ари. Уажә Руслан Ҳашыг иаҳирҟаҵан абри Дырмит Гәлиа итәы адыга бызшәала, абаза бызшәала ҳаҿуп. Зарина Кануковагьы ҟабарда бызшәахь илеиҭаҳаргеит иара. Ҟасеи Хачигогу даҳарԥхьон. Аха урҭгьы абри Гәдоуҭа, Очамчыра ҳәа шеимаҳкуа еиԥш абызшәаҿы аҟабардақәеи адыгацәеи акилометр рыбжьазаап, исыздырӡомызт, уара. Ари адыга бызшәа ҽакала иоуп ҳәа еимаркуеит, ауаҩы дыԥшаатәхеит, аҟабардеи адыгеи реиҩдыраарақәа ртәы здыруа. Еиԥшымрақәа рымазаап. Аҳа, абас иҟоуп иара. Вот кто я. Гость, прибывший издалека, простой свой карандаш достав, спросил меня любезно и спокойно: «Мудрец, скажите мне на милость, кто вы?» К разговору откровенному готовый, я гостю отвечал достойно: «Я простой советский человек. И это прежде всего. Я сын планеты всей и горжусь по праву этим. Скажу яснее, я абхаз, я сын абхазского народа, освобождавшего Кавказ от персидских войск и орд арабов. Да, я абхаз, и я горжусь своей страной. И издревле роднит меня язык с адыгами, черкесами, единой их семьей. Живу в ладу со всеми детьми Вселенной. Да, я потомок тех, кто уцелел в огне сражений, да, кто звал народ к движению. Да, я абхаз, и мои истоки в древности глубокой. Если слышит мир мой глас, я признателен за это стране Советов, державе необъятной. Я брат тому, кто с чувством брата вхож ко мне, и ему я рад вдвойне. Да, я твержу, что я абхаз, сын гор родных, седых и величавых. Я сын своей страны, своей святой земли, укутавшей моих дедов и прадедов моих. Всех, кто несёт в себе добро, встречаю как родных. Да, я абхаз, я сын абхазского народа. Сара еснагь абри Дырмит иӡбахә анырҳәо иџьасшьо, егьлакәысшьо. Иара сарагьы Кәыржәаа срықәлоуп ажәакала. Дызбахьан. Кәтол ҳара ҳхәыҷқәан зегьы аԥшьбатәи класс акы стәан. Абри Дырмит иԥылон. Иара идрама иалхноума, егьиума акы ықәдыргылон. Иара ихы абри ӡышӡа, ихы шкәакәаӡа, абра агәҭа дыртәаны, икәыршан ахәыҷқәа зегьы-зегь ҳтәаны, абри убыс дысгәалашәоит иара. Даналагаз нахысгьы, абри аҳа сышәҟәы уеиҵамхан, иззымдыруагьы аӡәгьы даҟаӡам. Гәышьамхыла укамҳан, гәарԥ-бжьарк убжьамҳан, узҭаху рзы уҵәахымхан, жәа хаала ирччала, жәырҟәышгала уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла, исызраҳәала ԥсышәала. Харантә иааз сасра, икарандашьк мацазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәарц, уазусҭада уара? Сара адунеи ду уаԥа соуп, иара убри алагь сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәан зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцан иказцаз иреиуоуп дара. Сара саԥсыуоуп. Стәыла хәыҷала сыҽхәоит, сара бызшәала сырзааигәоуп аидыгқәа, черқьесқәа уҳәа. Сара срашьоуп ажәларқәа зегь адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра, аццышәра иалҵыз. Сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп, сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп, исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегь сара сыуацәа роуп. Дмитри Гәлиа иара исахьақәа иреиӷьу ҳәа иԥхьаӡоуп 1943 шықәса рзы Георги Гәлиа иҟаиҵаз асахьа «Саб ипортрет». Иара абри асахьа еиқәҿырҭуеит, иақәшәоит иара аповесть «Абацеи» ҳәа ииҩыз ашәҟәы, дагьалагоит иара ажәақәа рыла: «Сара саб ихырҳәаауа ажәақәа санырзыӡырҩуа, исҭахуп убри иаҳагьы иҵауланы сара схаҭа деилыскаарц дарбан уаҩыз ҳәа». Адунеи асахьаркыратә культураҿы ҳара иааҳдыруеит, иаҳҳәап, Диурер иусумҭақәа роума, Ван Гог иоума, даҽаӡә иоума, аб ипортрет еснагь иадкӡоуп ахатәы философиа. Уи азҵаара дуқәа ықәнаргылоит иара асахьаҭыхҩы иҿаԥхьа. Даҽа, араҟа иҟоуп ҩ-темак даара аинтерес зҵоу. Актәи атема, ишыжәдыруа еиԥш, аԥсуа, нас, ҟазара, асахьаркыратә ҟазара 20-тәи ашәышықәсақәа ралагамҭазоуп апрофессионалтә сахьаҭыхымҭатә ҟазара аҿиара ианалага. Абри аҩнаҭаҿы уажә, нас, абри архивтә материалқәа анҳау, аус анадаҳуало иаҳбоит аинтерес зҵоу афактқәа. Иаҳҳәап, аброуп раԥхьаӡа акәны 20-тәи ашықәсқәа рзы иахьааз еицырдыруа аурыс сахьаҭыхыҩцәа Ольга Лешоваи Сергеи Булаковски. Дмитри Гәлиа иҩны иааит, уажә иааркьаҿны исҳәозар, Ольга Лешовеи Сергеи Булаковски еицырдыруа аурыс сахьаҭыхҩцәоуп. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз Милан иаадыртит аурыс академиа. Иара Булаковски иусумҭақәа Третиаков игалереиаҿы иахьагьы иҵәахуп. Убарҭ асахьаҭыхыҩцәа абра, нас, убас иҟалеит, Дмитри Гәлиа иҭаацәа рҿы ианааи, иара ус иӡбеит ихәыҷқәа асахьаркыратә ҟазара ддырҵаларц. Убри аҟнытә Георги Гәлиа аброуп раԥхьаӡа акәны абри раԥхьатәи асахьаркыратә урокқәа ахьиоуз. Хаҭала сазааҭгылар сҭахуп абри аурыс сахьаҭыхыҩцәа абрахь раара, абри аҳәынҭқарратә зҵаарақәа рахь рхьаԥшра Дмитри Гәлиагьы даара иус шалоу абри апрофессионалтә ҟазара ашьақәгылараҿы. Даҽакы, 1943 шықәса рзы абраҟа иҵәахуп Георги Гәлиа иаԥиҵаз иаб ипортрет, саргьы сгәаанагарала иреиӷьу апортретқәа иреиуоуп. Араҟа асахьаҭыхҩы иара иҟазаратә концепциа убас иҟаиҵеит, араҟа иҟам акабинет, ма ашәҟәы, ма аинтериерк иара ицхраауа. Араҟа дыҟоуп аҵараҩы, арккаҩы ихаҿсахьа. Аԥсуа, ааи. Исыбаргәузеи шьҭа сара, сыҷкәын иоуеит аҵара, даԥхьоит, дыҩуеит изхара, динтеллигентхеит нас хара, иан дикәыхшоуп нас ҳара. Аԥсны дааӡеит, даԥсуоуп, ԥсышәак иҳәашам, дасԥагьоуп, атәым бызшәақәа дрызҟазоуп, тәым ҩнатәи иахь днеиӡоит, иан дикәыхшоуп нас ҳара. Атәымуаа рзы дгәыбылҩуп, иашьцәа рзы дыцәгьауаҩуп, аԥара азыҳәан цәаӷәаҩуп, дыргәыбзыӷыр дшәыҳәаҩуп, иан дикәыхшоуп нас ҳара. Ишәҭуеит ашьхақәа, ишәҭуеит архақәа, ишәҭуеит абнақәа, сыԥсадгьыл зыцкәыхшаша, уара ианбыкәу уанышәҭуа? Иҽыхьит атәқәа, иҽыхьит аԥсҭа, иҽыхьит ауаа, сыԥсадгьыл зыцкәыхшаша, уара ианбыкәу уанҽыхауа? Ажәларқәа ԥхьаҟа ицоит, рыбызшәала ацара ицоит, шьаҭамырӡгас уажәлар цоит. Сыԥсадгьыл зыцкәыхшаша, уара ианбыкәу уанықалау? Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, аршә бызбан, нырцә бызгоит. Хароу бымшәан, сызцом бымшәан, сара бызгоит, бара бымшәан. Ҳарантә иас сасра, икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит, усоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду аԥа соуп. Иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп, еилырганы иуасҳәап. Сара саԥсуоуп, аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказҭаз иреиуоуп дара. Сара саԥсуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит. Сара бызшәала сырзааигәоу срашьоуп. Аедыгьқәа, ачеркесқәа уҳәа, сара срашьоуп ажәларқәа зегь адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз. Сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа. Сара саԥсуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп. Сара саԥсуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп. Сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамоу саԥоуп. Исашьоу срашьоу ақьиацәа зегьы сара сыҩацәа роуп. Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагас, уаҟәымҵын, уашьҭас инагӡа, ишәихьанҭоугьы мчыла уацас, узхьымӡо цасҳәа учаҳәагӡа. Уус хьанҭоуп, аха иус дууп, имаҷҩым иақәызшәо жәлара. Уазнеи, уҽақәырц ипатуп, уи еиԥш аус азын аԥсра. Уршәымшәаӡан иахьа уиааиуа, уаҳа умеигӡан уҽҵакы, уаԥыл ахақәиҭра иааиуа, иарба убираҟ ихаракы. Сыхара, сыԥсадгьыл, иҟалазеи, закәузеи, иуԥшаауазеи, иуцәыӡзеи, абас улахь зеиқәузеи? Ԥхыҵҟа исаз угәырҩома, мшын нырцә иҟоу џьабома, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Уахьҵараду ԥхаушьума, ма даҽакы гәноугома, сылашара, сыԥсадгьыл, абас улахь зеиқәузеи? Произведения Гулиа переводились на многие языки мира, и в том числе на армянский язык. Его переводил Ваган Каренц, Аршалуй Саруян, Вачаган Геворкян. Рассказ «Под чужим небом» перевёл Акоп Гурунян, который жил у нас в Абхазии. Но свою лепту в это святое дело постарался внести и я. Перевёл 14 стихотворений Гулиа на армянский язык. Они переводились легко, даже очень легко переводились, потому что, когда он писал на абхазском языке, но он писал для всех. Его стихи понятны всем, и в том числе армянам. Одно стихотворение, конечно, с большим трудом перевёл, «У моря» стихотворение называлось. Я давно хотел перевести, не получалось у меня, к сожалению. А желание перевести усилилось, когда по центральному телевидению это стихотворение прочитал артист, народный артист СССР Лановой. Он прекрасно. И, в общем, у меня так появилось желание во что бы то ни стало перевести. И вот в одно время, когда отдыхал в Литфонде, вышел на берег с женой, мы так гуляли с женой. И вдруг я себя представил вместо Гулиа, который вышел на берег. В общем, вечером поднялся в номер, и буквально за 2 минуты получилось, да. В общем, эти стихи опубликованы в моём двухтомнике. В Здесь 14 стихотворений Гулия, книга открывается его переводами. Кроме Гуля, ещё 55 абхазских поэтов, в том числе мои друзья, в общем, все здесь опубликованы. От Дмитрия Гуля до Дмитрия Габеля. В общем, вот так вот получилось. Да. Хочу, чтобы эти книги были в музее Гуля. Спасибо большое, спасибо. Спасибо большое. Одно стихотворение хотя бы на армянском. Ну тогда. Прочтите на армянском. Все стихи мне нравятся, но самое любимое стихотворение — это «Олень». Կանգնել է ահա գեղեցիկ ու վեհ, գետամերձ զարզանդ շնչող բարձունքին, եղջյուրներն ասես եռամյա շամեր, խաղողի որթ են ոտքերը նրբին։ Թող որ պաշարված, թող որ վիրավոր, մեր առջև պարտված չծնկեց սակայն, լոկ մի ակնթարթ ամրացավ հզոր, որպես կենդանի կանդակ բնության։ Բարձունքի ներքո մշուշն է շաղվում, ծխի մեջ մռայլ անդունդն է խրվել, այն, ինչ կարող էր, արեց եղջերուն, մնացել է լոկ արնաքամ գերվել։ Եվ արդեն ասես հնազանդ, հլու, հանձնվելու է իր վերջին շնչում, բայց ծարս է լինում ու նետվում անդունդ, լոկ մի ակնթարթ դառնալով թռչուն։ Եվ մենք ամրացած անդունդի եզրին, նայում ենք նրան հուզված հետևում, մինչև չկորավ մշուշում դեղին, առաջվա նման անպարտ ու սիրուն։ Եվ ուզում եմ ես երգել այն մասին, իմ հայրենաշունչ քնարով հիմա, որ լավ է զոհվել ազատ ու ազնիվ, քան գոյատևել ստրուկի նման։ Достоевски убыс иҳәахьан, аурыс литература дуӡӡа азыҳәан. Мы все вышли из гоголевской шинели ҳәа. Аԥсуа литература атәым жәҩан аҵаҟа ала иалагеит, ус уҳәар ауеит. Апроза. Атәым жәҩан аҵаҟа еиҳау жәабжь ҩӡам ԥсышәала, ҩышьагь ыҟаӡам. Избанзар, атәым жәҩан аҵаҟа аҿы иҳәоуп аԥсуа итәы шамахамзар зегьы. Аԥсуа ажәытәтәи аԥсуа, иахьатәи аԥсуа, уаҵәтәи аԥсуа иԥеиԥш, иҟазшьа, илеишәа, иара ахьӡ атәым жәҩан аҵаҟа символлар ауеит. Атәым жәҩан аҵаҟа аԥсуа ӷьӷьацашьа имаӡам ауп иаанаго. Уи дхырҵеит Сибраҟа. Абра зны исҳәахьеит, еиҭа исҳәарц сҭамзааит, аха измаҳац шәаазар ҟалап. Санду Кәабахьиа Ԥҳанба слахәтәын, 1902 рзы диит. Убри лҳәон, 92 шықәса нылҵит. Хажәак лҳәон, 80 шықәса дшылҭагылазгьы, убырҭ ажәақәа анылҳәоз лцәа дҭаӡыӡон. Лхәыҷра аахыс илзынхаз ажәақәа хԥа. Азакәыциа? Ишәаҳахьеит ҳәа соуп, џьа исҳәахьеит, аи. Азакәыциа лҳәон. Аказақ, казак, акартоӷа. Сибра акартоӷа, азакәыциа аказак. Аказакгьы лҳәон, аиеи. Избанзар, ара иҟаны, царская администрациа ыҟан, урҭ рхымҩаԥгашьа зегьы Урҭ рыла акәын русқәа шырӡбоз, аԥсуа. Еилкаами? Аиеи. Атәым жәҩан аҵаҟа, аха ҳара убыс ҳахьыр ҟалоит, ҳшцо ала, ари ҳхагылоу ажәҩан макьана ҳара иаҳтәуп, аха амни атәым жәҩан ҳхаԥар алшоит ҳа ҳашцо ала. Усҟан аԥсуа иԥеиԥш зынӡаск икьаҿхоит, Дырмит Гәлиагьы убри ауп ииҳәо. Насгьы аԥсуа иҟазшьа, абри аԥсуа иԥсадгьыл шазыҟоу, убри акырынтә сазхәыцхьеит, сара сҩашьазар ҟалоит, аха сгәанала, цәалашәарала ауп ишысҳәо, нахәҵысҭала, адунеи аҿы иҟамзар ҟалап жәларык аԥсуаа ҳаиԥшы зыԥсадгьыл иазыҟоу, зыԥсадгьыл абасҟак бзиа избо. Убраҵәҟьа ажәабжь аҿы ишәгәалашәоит, иара ихьааиго, иан иаби дызхылҵыз ракәӡам, ихьааиго иԥсадгьыл ауп, убри агәырҩоуп иара дызгазгьы. Гена иҳәахьеит гениалтә жәеинраалаҿы аԥсрахь иузымгәаӷьуа дгьылуп ҳәаны. Уи аԥсуа иҟазшьа, аха аԥсуа уаҩԥсык иаҳасабала ган рацәала деиҿартәами, иԥсадгьыл абзиабара иара илахьынҵа заҟалеи ус? Ҳара ҳамоуп цәаҩас, иахьагьы инханы иҟоуп сгәанала, ҭакԥхықәрала имаҷны ҳазнеиуеит ҳхатәы ҳԥеиԥш, иҳавагылоугьы ԥеиԥш. Абра иџьаҳшьалоит зны-зынла ҳазегьы игәнаагоит амҩадуқәа рҿы иҟало авариақәа, аҭахарақәа. Уи иаҳәо, ҳахгьы ҭакԥхықәрала ҳазнеиӡом ҳаԥсҭазаарагьы, ҳавараҿ иҟоугьы ҳизнеиӡом ишахәҭоу еиԥш ҭакԥхықәрала. Уи атәым жәҩан аҵаҟагьы аҟынгьы иҳәами уи? Уигьы ыҟами уаҵәҟьа? Убри аҟынтә абри культурный код ҳәа изышьҭоу ажәлар рдоуҳа, ргәаҭа, зегьы иреиҳауп ҳәа зысыԥхьаӡои са атәым жәҩан аҵаҟа, избанзар, убраҵәҟьа лапидарно, лаконично, ажәа мыцхәы ақәмырӡыкәӡакәан, ҟазара дула раԥхьатәи ажәабжь узазҳәаӡом ари, избанзар, ари убыс еиҿартәуп, убыс иҟаҵоуп, алитература ду змоу абызшәа иахылҿиаазшәа. Убраҵәҟьа Дырмит иҳәеит, символрала иҳәеит, ҳара ҳтәы даара ирацәаӡаны ашәарҭарагьы ҟалар зылшо атәым жәҩан аҵаҟа ҳара ҳхы аҵаҳкыр, ҳаӡуеит. Убасоуп. Егьирахь, ара сынтәа аиубилеи адҳәаланы ашәҟәҭыжьра иадырҵаз аҳәынҭқарра аиҳабыра акомиссиа аа-томк ҳәа, аа-шәҟәык ҳәаноуп ишыҟоу. Аа-томк акәӡам, томла иҟалаӡом урҭ рҭыҵра. Избанзар, хаз шәҟәны иаҳа еиӷьуп ҳәа иҳаԥхьаӡеит, уалымшәо? Георгий Гулиа, он же 30 лет занимался Египтом. Да. Почитав его роман «Фараон Эхнатон», да, и другие романы, связанные Абхазия и Египет, есть, да, у них там знаменитый султан Али-бей стоит в центре Египта, да, его все очень любят, освободил он от османского ига, а был сыном абхазского священника. Но не суть. В общем, я сейчас вернулась из Каира, говорю, переоденусь перед праздником. Нет, говорит, неси пыль египетских пирамид. Я принесла пыль египетских пирамид проездом через Москву, где состоялась встреча в честь юбилея Дмитрия Иосифовича Гулия. Это как бы, как называется, проект «Культурные перекрёстки России и Абхазии», и именно вот посвящённый Дмитрию Гулия цикл радиопередач. Да. Все участники встречи передают привет в Сухум, да. И в пятницу выйдет передача, полностью посвящённая Дмитрию Иосифовичу Гулия. Передача выходит, называется «Всемирное русское радио для соотечественников за рубежом». 138 стран, потенциальных слушателей около 10 миллионов человек. Я дам ссылочку. Первая передача прошла уже, это будет вторая, в честь дня рождения Дмитрия Иосифовича Гулия. Приглашаем всех слушать передачи, праздновать юбилей и всех с праздником. Можно просто на самом деле на примере этого дома, как символа того, что мы должны сохранить. Я думаю, что все, кто здесь бывает, и даже если раз всего посещал стены этого дома, ощущает энергию, энергетику, какой-то особый дух, который сохранился. Ну, это кажется удивительно, но, вы знаете, дом несёт вот эту энергию. И любые вмешательства, вынужденные, понятно, что это дом требует реконструкции, ремонтов, не должны даже пытаться вот убить этот дух. Поэтому любая даже самая небольшая реконструкция, даже самый лёгкий косметический ремонт должен всё-таки проходить в консультации с людьми, которые, ну, да, в первую очередь с вами. На самом деле, первый, кто должен задавать вот этот путь, это люди, которые здесь работают и кто понимают значимость Дмитрия Гулия для нас всех. И вот то, как мы бережно должны относиться к этому дому, то, как мы должны просто вот сохранить, пусть не то, ну, я понимаю, что, к великому сожалению, здесь не такой уже большой объём аутентичных, наверное, объектов. Но даже если придётся что-то собирать, это должно быть максимально точно. Вот на примере этого дома мы должны понимать, как вот это отношение должно проецироваться вообще на отношение к строительству, во всяком случае, к реконструкции. Да, к реконструкции. Мы даже к новым строительствам в Абхазии вообще, а тем более в Сухуми. У меня случилась такая неожиданная, счастливая вот какая-то, ну, случайность. Я буквально на мусорных развалах столкнулась с книжкой Георгия Гулия «Жил-был мальчик». Я не видела эту книгу, никогда не читала. И попалась она мне в мусорном баке. В общем, я прочла. И вот то, что я прочла в этой книге, так соотносится с этим домом. Вот эта атмосфера семьи, особая, вот это, ну вот всё, что мы теряем, к сожалению, семимильными шагами. Вот если есть хоть мало-мальский шанс сохранить, в физическом смысле сохранить, в духовном смысле сохранить. Ещё раз спасибо. Иара аҩны сынтәа 140 шықәса ахыҵит. 11 шықәса рзыҳәаноуп иара аҩны аныргылаз, 140, хәыҷык нас, 143 шықәса ахыҵит аҩны. Абри аҩны даара насыԥ зсыз, иуадаҩра ацзаргьы насыԥ зсыз ҩнын. Абра, нас, дара иара иҭаацәара, иара итәы аҳәара ҿыцны са салагаӡом. Уи нахысгьы абри, нас, иара даныԥсы ашьҭахь иԥҳәыс аҳәынҭқарра ирылҭеит ари аҩны. Уи ашьҭахь амузеи ҟалеит. Абри иара ижәлар рыла ишиқәҿиаз еиԥш, абра аус зуа ауаа рылагьы иқәҿиеит. Иԥҳацәа. Абра абри даара злеишәа цәгьазгьы аҟан, акы уалакьысыр лымуагьы, рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит. Ара Еҭери Константин-иԥҳа лоума, лара Гәли лоума, ара даара ирацәаҩны аус рухьеит. Убырҭ зегьы-зегьы иара иԥҳацәа реиԥш, убриаҟара бзиа дзырбоз, еилкаара цәгьан, дара дрымбацызт, дрыздырамызт ус нас хаҭала, аха убриаҟара бзиа дырбон иԥҳацәа роуп ҳәа. Убыс ауп ишысыԥхьаӡо иахьагьы. Абри аԥсы ҭаҵаны изку, уи аҳәынҭқаррагьы ацхраауеит, егьиуеит, акгьы ҟарҵаӡом ҳәа уи сара исызҳәаӡом, аха абарҭ аҟамзар, аҩнаҭа ҽакала иҟалон. Убри азыҳәан даара иҭабуп ҳәа расҳәоит. Зны-зынла сыгәра гангьы, материалқәак ансырымҭо ауп, иурӡуеит ҳәагьы, убри зегь ҟарҵалааит, са сгәааӡом, иара аҟазаап. Иахьа абас ҳгәы каҳаны, егьины абас ҳаныҟоу аамҭа азыҳәан, абри ауаҩы ҳара бзиоуп, шьҭа аҳәынҭқарра ҳамоуп, ашәҟәыҩрагьы зегь рыла ҳаибыҭоуп, аха иара ихаан аҩнгьы злаиргылеи игәы камҳаӡакәан акы. Ҩба, алитература ҳәа хы шԥеирха, ашәҟәы шԥаҭижьи, иаԥхьоз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Ҳаԥхьаҟа ҳәа дхәыцны, ари ауаҩы иаҳбахьоу ауаа дреиԥшӡамызт, ари зынӡаск даҽа ҟазшьак зманы иҟаз иакәын. Абри исахьа, иара иҷкәын иҭихыз асахьа абра уажә Елвира исалҳәон. Иазкны астатиа усҭоит, лҳәеит, ажурнал азын. Ҳара уажәтәи аномер, абыржәы иҭыҵраны иҟоу аномер анацәа аҟны иануп убри асахьа, иҷкәын иҭихыз асахьа. Иаб ипатреҭ иҭихыз. Убра ҵаҟа иаҵаҩуп. Уи аԥсышәала иҭагоуп, егьиуп, аха ус аҵакы. Ус ауп ишыҟоу: «Твои морщины — карта края. Карта края, где петь умели, даже умирая», ҳәа. Фазиль Искандер. Фазиль Искандер ицәаҳәақәа аҵаҩуп. Уи уажә ианылоит, аха нас иара астатиагьы анаҳҵап. Дызусҭзаалак, иахьыҟазаалак абра шәара банцәажәозгьы, ибҳәозгьы даара сгәы иахәоит. Дарбанзаалак ари са сусс ала амузеи, ани, ари ҳәа акәӡамкәан, ари зегьы-зегьы ҳдоуҳатә культуроуп, зегь ҳус алоуп, дасу иҳалшо ҟаҵаны зегь еиқәҳархап. Оглянусь, 100 лет почти. Срок немалый за плечами. Каждый мой совет в пути пусть продуман будет вами. Долг и участь молодых слушать. Ну, продолжите? Ну, не знаете? Я на русском. Эх. А, на русском языке. На абхазском всё это знаю. Слушать стариков седых. И поэтому сегодня я как слушатель, я безумно рад услышать все эти прекрасные слова, которые были сегодня здесь произнесены. Просто, так как сейчас у меня такая возможность есть, я всех, правда, хочу поблагодарить. Я уверен, что вы все это знаете, что вот эта память, эти чувства, которые этот дом из года в год, изо дня в день наполняют, это все, во-первых, благодаря вам всем и благодаря всей Абхазии и памяти Абхазии, которая продолжает жить в наших сердцах, о Дырмите Гулие, о всех наших великих людях. Поэтому давайте продолжим помнить, верить и мечтать, как в Абхазии и принято. Спасибо. Спасибо.